Broadcasting region-wide, this is BBS. Pico Broadcasting Systems Incorporated, DWLV, 91.9 MHz. Your news and music stations. And music station, BBS. Basta Barreta, sigurado. Alas 12:12. Hali sa BBS News Center Naga. Uyan ang mga nagbabaga. Let's go! Mga baretang sigurado, ini ang BBS Prime Time News. Matugang uyan headlines kan mga bareta sa lado nasyonal. Congressman Elvie Villafuerte pagpapasigurar sa Philippine Navy na proteheran ang mga parasira duman sa WPS. Pagkor, pigsabi na dai dapat gabuson ang pogo sa pagpapundukan operasyon. Sa iba pang pamayukan mga bareta, mga madalagan sa eleksyon, dapat magamit din bagong retrato sa campaign materials. Bagong Pilipinas hymn, ipigsugo na iiba sa flag raising ceremony. Sa iba pang headlines ka ng mga bareta sa lado nasyonal, dole, nagpatanid sa payroll sa Araw ng Kalayaan sa maabot na Hunyo 12. Sa lado lokal, sobrang 500 na kahoy. Itinanom ka na DPWH kasabay kang selebrasyon kansayandang ika-26 na taon na anibersaryo. Sa luwas ng Pilipinas, Netanyahu nagmatagas sa paglusob duman sa Gaza. At sa Netanyahu. Ngunyan sa detalyas na kitakan mga bareta, inutunta sa lado nasyonal, pinapasigurar ni Camarines o Representative Elvie Villafuerte sa Philippine Navy na utubon kaini ang promesa na protehiran ang mga Pilipinong parasira duman sa West Philippine Sea. Oras na mapo na nang ipautob kan China ang pulisiya kaini na mandakop asin man iditinir ang mga trespassers na piga o sa piga aako kanindang teritoryo sa Hunyo 15. Sinabi ni Villafuerte, dapat napakusugon kan Philippine Navy, Philippine Coast Guard, asin man kan BIFAR, ang presensya kaini para alalayan asin bantayan ang mga parasira. Kasabay kaini nagpahayag manin suporta ang kongresista sa plano kan Department of Justice, siring man Office of the Solicitor General na magsunad din environmental damage case kontra sa China. Katahod ini sa ginigibong pagtugdok kan mga peking isla na nakakaraot sa mga coral reef duman sa Pag-asa Island asin man Sabina Shoal. Subotan pagsunad nin panibagong kaso sa roining paagi tangarig na maipaaram sa global community ang pagigibong pambubuli kan China sa loob mismo kan katubigan na sakop kan sa tuyang teritoryo. Miandas tanto, bareta pa man giraray sa WPS. Nangapudan si Sambales 1st District Representative J. Kong Hon para man sa rong congressional inquiry dapit man sa mga subuot pagkukulang kan BIFAR na makapagtaonin mga nadadapat na bangka asin suporta sa mga parasira duman sa WPS. Kasunod ini kan mga reklamo kan mga fishing community ninuli man sa daidaa tama ang suportang itinatao kan ahensya sa tunay na pangangaipo kan mga parasira. Subot importante na masiirip kaini urog na bilang preparasyon sa nagadangadang na deliberasyon kan 2025 national budget na pigasabing importante kaya subuot na tunay na mapapakinabangan kan mga parasira ang pundong ipigtagama kan Kongreso sa BIFAR. Tinawandoon kan legislador na dapat na magbaba asin magdangog ang BIFAR sa mga fishing community tangarig madangog asin mahiling ang tunay na pangangaipo kan mga parasira duman. Pag-anunsyar ka na, dahil palang nakahaloy, pag-anunsyar ka na BIFAR na nagtagama sindan ni nasa 660 milyon pesos na pambakal ni nasa 61 na units kan 62-footer fishing vessel. Base sa datos ka na ahensya, pagkakalkulong nasa 385,300 na mga parasira ang naglalawod duman sa West Philippine Sea. Ang kabilugan na dakop kaini, kabayeng kang anum hasta 7% kan kabilugan na fishery sector sa bilog na nasyon.
Mientras tanto sa mga bareta kita sa lado lokal. Stress as in man, diarrhea. Iyo ang mga posibleng helang kan mga livestock, kunya na tig-uran. Detalyes, Boyet Paderes. Dako lang posibilidad na tamaan ng diarrhea as in makamati ng stress ang mga livestock animals arog kan baka damulag as in urig kunya na tig-uran. Ini ang sinabi ni Dr. Celestina Esteve, Livestock Division Chief kan Municipal Agriculture Office. Sinabi ka ini na arog kan mga tao nakakamati man ang mga ining stress uli sa pagbabago kang panahon. Kung mauran, magiging prone sinda sa diarrhea, darakan maating inumo na tubig na kung mapapabayaan. Kaya saro sa importanteng bagay sa mga nagataman kan sinambit ng mga hayop, magkaigwaling maray na lauman, malinig na pagkakanasin inumo na tubig. Pinagilumlumpakan opisyal para malikayan ang paghilang ka mga hayop ulit sa pwede ining makaapik sa supply kan livestock, magin sa pagbinta asin preso ka ini na pwedeng ikalugi kay mga negosyante, mga hagresya sa bagaman, pwedeng maanggot ang mga parabakal. Para sa BBS News, Boyet Perez. Balita kita sa mga bareta sa lado nasyonal. Tinawan doon kan Philippine Amusement and Gaming Corporation na ang tunay na huma sa national security inigikan sa foreign hacking, seringman scam syndicates asin bako, ang lehitimo asin lisensyadong offshore gaming operations digdi sa nasyon. Sinabi ni PagCorp Chairman asin man CEO Alejandro Tenco, nakatabang ang lehitimong internet gaming licenses sa pagpundo sa gobyerno na nakapag-ambag man in sobra sa 5 bilyon pesos sa gross revenues kanahen sa kantaon 2023. Kaya pangapunan ninda na daidaa pag o sentrohan nin kaanggutan ang mga lehitimong pogonin huli talaga bayad subot ang mga ininin buwis digdi sa gobyerno asin nakapapagtauman nin trabaho sa dakol na tao. Inasigurar niya na sobra nindang pigtututukan ang mga pogo na nasa lindung kansa indang ahensya. Mientras tanto, pigasabi na napag-araman na pigpahayag ni Finance Secretary Ralph Recto na dakol ng mga negosyong nagapahayag na pogo ang mga inialagad bako mandaang tunay na pogo. Iguan na kitang 20 minutos makalis na ang alas 12 ninoddo sa iba pang mga barata sa lado lokal. Harong kan senior citizen na PWD duman sa banwaan kan San Jose, sinalakat kan parahabon. Detalyes o kaismenda. Dai pinasalbar kan na parahabon an harong kan sarong senior citizen asin PWD andyan sa banwaan ni San Jose, Camarines Sur. Mga bandang alas ang pinagkakarkulong po kamos menos ala una hanggang alas 4 ni na mag-umagahon. Kana mangyari an insidente na konsain ini an pinag-report na unang yari ini sa zona 3 kan Barangay Santa Cruz sa San Jose, Camarines Sur. Sa report na pinagtulos ay pinagpabot sa paturakan PNP an nangyari kan biktimang si Mariano Pardiñas Jr. Ipante, 64 anyos, sarong senior citizen asin na PWD, residente kan zona 3 sa Barangay Santa Cruz, San Jose, Camarines Sur, na konsain ini ana masana sabitan ng insidente sarong dinapis susubot na suspect ana naglaog sa residensya kan na biktima, na konsain pinaglalay ka ini ang sarong Vivo cellphone asin na nagkakantidad 7,000 pesos sarong pirasong Samsung na nagkakantidad 25,000 pesos. Siringman ang nasaro pang cellphone na Realme C30 na nagkakantidad 7,000 pesos. As in an umbrella coin ang paday papinasalbar. Siringman ang coin force na pinaglalay. As in an sarong kulay itom na MJ sling bag na yaon ang mga gamit arukan PDL ID an uan PDL ID an ATM card kan LBP GSIS ID PhilHealth ID ORCR kan motorsiklo asin assorted na susi na yaon subot sa nasambitan ng pag ay papinasalbar ang sarong kulay gray na backpack na yaon ang duwang pidasong wallet asin sarong pang coin force na consign
iguanin laog na kwartang kantidad na 5,200 pesos. Ana San Jose PNP sa Panginoon ni Police Staff Master Sergeant ni Police Master Sergeant Salvador Renturia Jr. ang tulos man nagkagibukan follow-up operation tanganing bistuhon ang suspect na posible nakalawag sa nasambitan ng residensya mantang pinaghahanap man supot kayo ni ang mga CCTV camera na naka-install sa nasambitan ng barangay na posibleng mapagkabistuhan ka nasambitan ng suspect. Dagdag na bareta sa Lalo Lucas, Oscar Osmenda. Pasta bareta, sigurado. BBS, Pasta bareta, sigurado. Iguan ang kitang 23 minutos, makalihisan, alas 12 ninod doon, masunod na bareta. Hatod sa Indokan Lokal na Gobyerno, kan Banuaanin Kamaligan, as in man ni Mayor Jano Ebardalosa. Pigsugo na kan Palasyo Malacanang, ang mga ahensya ni Gobyerno. Na iba ang pag-recite kan Bagong Pilipinas Hymn as in man panata sa Bagong Pilipinas sa saindang simanal na flag ceremonies. Ang kasuguan ini nakapalaman sa Memorandum Circular 52 na pagpirmahan ni Executive Secretary Lucas Bersamin kan Hunyo 4 alagad ipig sa publiko sana kan nagatalikod na Hunyo 9 o kasuudma. Pag kamautan ka na ini ma isa puso ang prinsipyo kan Bagong Pilipinas Brand of Governance and Leadership sa mga Pinoy. Pigsugo man kan Palasyo Malacanang ang mga pamayo kan gabos na ahensya asin instrumentalidad kan national government kabali na ang korporasyon na pagsasadiri asin kontrolado kan gobyerno asin mga state universities na siguro ron na maipapalakop nintultol o may tatao ang awit at pangako kan Bagong Pilipinas sa laogan kanya-kanyang institusyon siring man opisina. Pigsugo kan Presidential Communications Office na magpautob din mga lakdang tangarig na maipaabot asin man maipaluwas an him asin man panata sa gabos na ahensya kan gobyerno asin publiko kan Hulyo 2023. Pigsugo ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang mga ahensya di gobyerno na gamiton ang slogan kan pamamahala kan sa iyang administrasyon na Bagong Pilipinas sa saindang mga programa siring man mga proyekto. Yandras tanto, maray na bareta ang matungab sa mga motorista sa aga. Dakula kayang rollback ang nagbabana-bana sa agang aga sa mga presyo kan produktong petrolyo. Base sa pinaluwas na forecast kan kumpanyang Uni-Oil, nasa piso hasta 1.20 kada litro ang rollback sa presyo kan diesel. Sa gasolina man, posibleng nasa salapi hasta 70 centimos kada litro ang rollback kaini. Mientras tantong sobraman sa piso, ang pigalauman na rollback sa kada litro kan kerosene. Inidara naman kan dakul na demand as in man kan supply sa manlaylain na nasyon. May understand to sa iba pang mga bareta sa lado. National Paman Giraray, nagpaliwas din abiso ang Department of Labor and Employment ang Secretary kainina si Benvenido Laguesma na dapat magsunod ang mga employers sa pay rules sa maabot na holiday o sa Independence Day sa maabot na Miyerkules. Nakaka-receive kaya o makaka-receive ng double pay o 200% kan sweldo ang mga pribadong sektor na obrero na matrabaho sa Hunyo 12 o sa Araw ng Kalayaan. Sa mga nagatrabaho sa maabot na holiday, mababayaran ini ni nasa 200% sa sainda. Basic wage sa laog ka na 8 oras, makakareceive man in additional 30% in kaso naglampas ng 8 oras sa pagtrabaho ang sarong empleyado. Meras tanto, pigkukomemorar ang Araw ng Kalayaan sa Petsa 12 kan Hunyo. Sa ngunyan man, pigsisilibrar ang ika-126 na katalingkasan sa nasyon. Barata na kita sa lado lokal. Maabot sa sobrang 500 na malalain ang klase ng puon ng kahoy
ana itaanom kan mga empleyado kan Department of Public Works and Highways digdi sa Bicol sa saindang opisina kasabay man kan selebrasyon kan saindang ika-126 na taon na anibersaryo kan Biyernes. Ang mga naitanom na kahoy kinababalihan ini kan nasa 153 na Golden Shower, 103 na Nara, 204 Barayong, asin man 40 Mulave, asin iba pang mga klase nin kahoy sa Kabukidan. Tinawandoon ni DPWH Bicol Regional Director Virilio Eduarte ang importansya kan pagtanom nin mga kahoy, partikular na sa Nara, ninulita saro ini sa pinaka-endangered na kahoy igdi sa nasyon. Ang sinabit na aktibidad paagi ini sa pagtulod gan pag-ataman asin pagprotehir sa kapalibutan. Ang mga pantanom na kahoy ininakoa sa tabang asin suportamang kan Department of Environment and Natural Resources digdi sa Bicol na nagpahiling manin dakulang suporta sa DPWH sa pagrumdom kan ika-126 na anibersaryo kan sa indang ahensya. Barata na kita sa luwas kan Pilipinas. Nagmatagas si Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu sa paglusob kaini sa Gaza. Sinabi ni kaini na mayo daang makakapugol sa saiya para punduhon ang pagripol sa mga Hamas militants. Dinagdagpa kaini na maski daan nagdimitir na si Israeli War Cabinet Member Benny Gantz, nangangahulugan na abandonaro na kaini ang gera. Sinabi ni Netanyahu na nagdidepende ang puturo kan Israel kung sindadaa nagtriumpo na sinambit ng laban. Magigiramduman na nagdimitir si Gantz, ninuli sa dainamang kaini maako-ako ang mga nagdadakol ng mga inosente na nagagadan sa gera kan Israel duman sa Gaza. Iyan mga tugang ang tiniripo na bareta sa BBS News Center. Nakaibahan ta sa pagpaabot in bareta sa lado lokal. Boyet Paderes, Seriman si Oka Ismenda. Sa lado teknikal, Pastor Serge Marmol. Ako po si Darrell Banyas, basta bareta sigurado. Broadcasting region-wide. This is BBS. Bicol Broadcasting Systems Incorporated, DWLV. 91.9 MHz, your news and music stations, BBS, Basta Bareta, sigurado. Iguan na kitang 37 minutos, makalis na po ang alas 12 ninodo, ang oras na ini, atun sa indo ni Mayor Jano Ibardalosa, kan banwaan ni na Kamaligan, Camarines Sur. Сегодня в нашем клубе будут танцы до утра. Сегодня все здесь будут, все придут сюда. Я накрасила ногти, подвела глаза. Я красива, как никогда. Po kita ngunyan ng Lunes. Petsa Jess po kita kan bulan na Hunyo. Diba ang liwat kita sa launa, hindi po sa programang Amigo Yetbo, asin man sa lado teknikal, Pastor Serge Marmol, asin man si Ayit Kamarote. Ano na yung part na ta pero nilang inaatake sa tuyang halan, wanin kung ano-ano, bigla lang magkakaigwa ng bara. Kundi ay ka mag abu-abu, dahil mahali, ano? Kaya, ini ang importante sa mga announcer. Dapat kaya,
iba ang pagpapadalihig nindo diyan sa lanuhan. Alanuhan. Oh. Ano? Dapat dai nagpaparainom nin malipot na tubig. Oh, oh dai pwede magpaparainom pero mag-inom ning arak, ano? Nakakaraot diyan sa busis. Dai pwede man garo basta bakong malipot na tubig. Pwede man. Abo ka magtugot. Basta bakong malipot na tubig an iinom mo, no ta? Pag perming kargado ni yelo po ang pigiinom, permi nang an boses ako nga ni garupig titios tios ko sana kasaba ko talagang maindata ang palanuhang kuman. Hmm. Pero partner, nagkarumayo ka na ding babasahon sa kuya na ini. Ubus na. Papagaro dyan sa ubus may na. Parting likod. Yao Nigdi, ang sinasabi sa awit 1451. Ibubunyi kita aking Diyos o Hari at aking pupurihin ang iyong pangalan magpakailanman. Ayan ah. At is kan sa tuyang pagpapalagos, pabutan tango na ng Marina Odto. Ang sa tuyang mga paralala, ang tabay si Serna Luisa Altares, ano? Si Luisa Arsanosi Jr., Eloy Borja, si Ricardo Dalisay, Marina Udto, sa Indogabos, mga amigo, amiga. Sir Lauro San Jose, Edwin De La Torre, Annalyn Banastao, nakaantabay. And sa Gabos pong nagaantabay. Diyan sa Banuang ka na si Pukot, Marina Udto po, ano, kay Sir Eman Gonzalez. Ako yan. Antes ka sa ito yung pagpapalagos, basahon tango ining schedule alo kan mga programa diyan sa Kamaliga Festival sa Banuaan ning Kamaligan na Kamarinisur pizza jes ko niyan siyempre ang pighahalat kan nakadaklan ano alas 6 ning pagka hapon coronation night Miss Kamaligan oh diyan na po nin dumahiling itong mga magagayon sexy berilo ano mga flawless na mga taga-Kamaligan, Kamarinisur na ang barita ko, mayong pinasali dyan sa luwas kang Kamaligan, talagang proof yung mga taga-Kamaligan. Alas 6 mo yan, yung pagkabanggi, dyan po sa COVID court at tubangan ka munisipyo kan banwaan ng Kamaligan. Coronation Night Miss Kamaligan 2024. Sa agaman, pizza 11, ang LGBTQIA+. Oh. Alas 7 ang pagkabanggi, Miss Gay Kamaligan 2024 na ang mga nagbarali partner dahil mo mamaluan. Ano, talagang kuyan, mga magagayon man na mga gay dyan sa kuyan, dyan sa Kamaligan na Kamarinisur. Sa June 12, Wednesday, Independence Day, siyempre celebration. Holy Mass at the Church, Progressing Ceremony, Independence Day Parade, Inter-Barangay Tadod Marching Infancy Drill, Fluvial Procession, Kamalig Fest, Bisperas Rave Party. Diyan po ang mga schedule, ano? Diyan sa nagpapadagos na okasyon, celebration, kanina Kamalig Festival. Sundoan na sa katapusan. Ang ka Pisa 13, town, pista, Mr. and Mrs. Knight. O, yan na. Mr. and Mrs. Knight. Pero dyan man ako maros, no? Sa dyan ka man matirada. Pizza ay day. Pizza 13 pala niya. On, sa Muriones pala niya. Na, New Muriones o Campo Piesta duman. Ay, parehas man pala. No? Sa pero, bayang, tapos Baliwag Viejo. Piesta man yan. Piesta man. Pwede atake yun ta sa Baliwag. Ay, sa duman ako sa New Muriones. Taya ako naman sa mga kapipinsanan kong galin sa Santo Santiago. Iyan ko no sa Santo Muriones. Bueno, ayan, kumusta na lang po dyan sa LGU Kamaligan, dyan sa MTO, sa accounting office, and siyempre dyan sa opisina ni Mayor Jano Ebardalosa. Mayor, big time, big time si Kuya, ano, talaga matindihan na ni Masaya. Si Masaya, ano, ang mga bisita, bakong suba-suba, alkaldikan Kamaligan, ano, may nag-atang na taga board member, si Pulmana Ugda, nagpalaraman ng ayuda. O, pagkatapos siyempre dahil mawara ang amigo ta, si Brian, ano, si Brian, na, kuyan, amay pa sana, amay yao pa, na. Yao na, talagang matibay na amigo ining si Brian. At sina iba pa,
ng mga taga Kamaligan nagpapadangat kay Masaya. Naan special ng bisita si Marga. Marga yun. Si Marga garoon ay lamang napapaling. Ano? Sige sa lang gising-gising. Makuyang pa to si Marga. Huna mo ka to. Mauli na to sa Kalabanga. Pabalik pa to sa Bumbuta. Makuyang pa to. Ma-edit pa kan. Ma-edit pa to kan sa iyang barita. Ara mo kaya baga panghapon sa Sagod Banggi. Kaya itong Suna Libre. Di ba nag-Suna Libre dati ni si Sir Junen? Oo. Iuna to ang pugol-pugol na programa ni Marga. Panghapon sa Sagod, padiritsong pamatangaan. Iuman yan ang sa iyang duty schedule dyan. Aba, no? Si Mayor Jano talaga, dahil mo maano ito, pirming naka-smile. Oo, naka-smile. Bangusnab. Makakatapos in ng termino si sabi sa ko ni Mayor Sir, Jano, ano, Jano, si Mayor. Pag-ibuhan mo na ngayon kontra. Ito ngayon inot, no December ngayon. Ito pa lang ngayon, may kontrata. Pag-ibuhan mo na ngayon. Oh, yeah. May order na ngayon ako duman. Yan. Yeah, importante. Kaya, ura at chan, sa chat ko si Ma'am Sherry, tangarig, mag-ibuhan. Beno, sabi ni, nagredalan man sa tuya si Mami Dinsay. Oh, si Mami Dinsay. Good afternoon, Mami Dinsay. Si Mading Merli. Yao na ding Mading Merli. Ang sa'yo mong samhood. Baka kung pag nagdiyan kami sa Morioni sa pizza 13. Grabe ang customer ni Uka sa Samud, ano? Niya. Mabit-bit, mabibit-bit. DPWH. Ano? Talaga si Boss Uka, iba man, ano, gabos na empleyado kay BBS, pig-obligar na magbakal sa Samud. Tapos dyan sa Implaza, gabos na establishment dyan, ni pig-bakal ni Sir Tato. Ako lang makakarakapitalan ni Pangdit. Pagkapital si Busuok, pwede maging millionaire yan. Matyagaon, ano. Ako nga ni apat na sa mood and order ko, yao naman dyan. Bueno, sabi ni Sir Lauro, huna ako ngayon, di ako masashoutout. Mapadag-padag talaga rin ako. Mapiesta na mga akin na Sir Lauro sa Kamaligan. Piesta na po sa inyo, Pizza 13. Sa Pizza 13, kan Kamaligan. Ang harong kain niya dyan sa may Union, ano, sa likod na parte kan harong ni Union inon. Pero inin sa tuyang, dahil din na hiling kang pag-iriba ta ining announcement na ini. Pero mayo nag-a-announce, announce po nindo ni Tabayad ni. ini yung nakalagig ni si Masarunod sa Kuya, Ma'am Riz, kay Bobby Cole. Paki-announce po kayo ng yaon igdi sa tubangan ng tabayad ini. Ang Kamaligan Festival. Kamaligan, yan. Bueno, bueno. Ano, pangisiro ako igdi partner. Ano, ining istoryang ini, nagluluwas na dahil lato man pala ang pagkakuripot na pastor. Ano, itong pagkakuripot mo na garo ka na talagang habu mo lamang makuhayan. Mainaan ang sa imong sintimos. Ini po, ining sarong babaeng lang nga ngarang Hetty Green. Ano? Si Hetty Green po, ipinag-deklara siya. Nasa Guinness Book of World Records siya, partner, na the most stingy woman in history. Ang pinakakuripot na tao na babae sa entirong kilaban sa istorya. Ang istorya kay ni si Hetty Green, yaman siya na $2.3 million. Ano? $2.3 million. Si Hetty Green po pinangaki luman sa Amerika kan 1835. As in siya ang sulusulong daughter o aking babae kan sarong mayaman o namaray na businessman luman sa Amerika na may estimated fortune na ako yan, itong yaman kan sa iyang aki, sa iyang ama, 7.5 million. 7.5 million na pwede kaya na partner kaya itong 2.3 million niya. Ano? Kan siya mag-edad na 21, pasiring siya duman sa New York, ano, Amerika, para mag-invest kan sa iyang kwarta duman sa Wall Street. Duman, nabisto siya partner, duman na sa binansagan, The Wicked Witch of Wall Street. Nakapagagum siya kan sa ruman na mayaman, millionaire man, alagad medyo daiman gayong nag-tryo po siya ng pag-iribalan. Duman, pinailing niya partner, ano?
itong mga cookies, ano, mga cookies, ayun itong mga tada-tada na mga cakes, ayun lang siya, kinukuyan pa, chinichibog. Ah, chinichibog, tama. Mm. Pagkatapos, sige, panghagad niya ning butoning, kuya, butoning mga karakarne, ipapakaon niya duman sa sayang ido na ataman. Pero may kwartaman lang yan. May kwartaman lang yan eh, ha? Sige lang panghagad niya. Si Hiti Green was a very greedy woman sa Kim. Ha, sa Kim siya. Even though she was the richest woman, maski na nga siya ang pinakamayaman sa Amerika, babae siya ang pinakamayaman na babae sa Amerika, kan panahon o kaya itong golden age. Ngunyan, ining si kuya, naabisto ini si kuya, si Hiti Green, huli sa kan 16 na siya partner, igwas ang sulaminting panti. Dahil niya ito, Pastor Peg, lalabahan. Dahil siya nagbabakal. Dahil siya nagbabakal. May sanglian. Oo, dahil siya nagsasangli. Pag may dunok, punit-punit na itong gilid kang panti niya, susulsiyon. Susulsiyon. Talagang pinanindugala niya na dahil siya magbakal ng panti. Kuripot nga ni. Kuripot nga ni. Ano, sagkod ng panti, Pastor, nahiling ko ang itsura. Taba, yan, pinahiling ko. Mapunta ipaman sa trapo ko dyan. Ganoon na baga itong may mga kuya, may mga nikotin na ng sigarilyo. May mga nikotin na ng sigarilyo na napupugpug na nga ni. Pero itong kukuyala, matutunaw na. Ano, talagang lain. Ayan ang pinakakuripota. Biroon mo. Panti na lang. Dahil pa makabakal. Asaka ang sa iyang kulor na itom na bado. Dahil niya partner pig lalabahan. Dahil niya pig riribayan. Kita, sayang siya magbakal sabon. Oo, sayang siya sa na magbakal ng sabon. Ano, kaya nabugtak siya duman sa Book of World Records as the most stingy person in the world. Oh, na-stroke siya, partner. Ano ay kinagana niya? Na-stroke. Talo, nagpapanagdag itong katabang niya. May katabang mampalan. Nagpapanagdag niya. Malam. Sweldo. Pwede po kayo naradagdagan mo man yung kadit in sweldo ko. Tagrabi naman ngayon. Pamasahe lang in his tricycle. Ano, ining kuya, ining sweldo ko ay nakaigwa ning kuya, laban ang duwa. Garo nagsabunutan, sagun lang inabot ning stroke, ining si Hiti Green na iyon na po ang sayang ikigilagadan. Ang saro pa sa ting data pagkakuripot, itong saro aki ni kuya, lalaki ni Hiti Green, garo na barian sa bitis. Ang pagpaparanap, medyo na abala ang pabulong niya igli. Talagang paparanap ng ospital na libre. Milyonar yan. 7.5 million lang sa imong kwarta. Nagpaparanap ka ng ospital na dahil kasi singilon. Nabari ang bitis. Kaya ang ginibo niya, abo siya wag bayad ng sa ospital, siya na lang mismo ang nagputol. Grabe, marinig bayi na nila. Talaga, siguro dahil man lang pati ito, ininikso na ning kuya, pabagol. Dahil malamang napahina ng microchrome. Dahil lang amang inipinainom ng medical, ng kung ano-anong antibiotic. Mayroon ngayon ako nakukuha na hospital na libre. O, di siya nalang ang nag-unoy. Kaya nalang naglagadi, piglagadi niya itong bitas kalaki niya. At bari naman yan eh. O, mayo nga yan. Kaya, kuyan, arong kayo ka talaga kakuripot ining si Hiti Green. Kan siya magandang partner. Kan magandang siya, namanakan sa iyang aki ang gabus na yaman niya. Pero dahil nagmarisal, dahil nagsugad ining sa iyang aking babae, ining sa pagkakuripot. Huli nga ni sa iyang pagiging generous, at sa iyang aki partner, nagpatugdog ning sarong hospital, libre ka, boss! So aki na, ta siyempre nagkaigwan siyang panalmingan duman sa libre. Magurang. Libre, patugdog kaya ko ng hospital, hali nga ni sa yaman kan sa kuya ina na kurispot, libre nga ni. Kaya nagbabawi man sa iyang aki, pero nangiriman ako, ano na kaya parang kaya ning kalsunan ni Nagbalik ko na ako tapos na kita dyan sa kalaso, nagbalik ka pa. Ang nagkakon pati Pastor, garo mga itong garter na tugak lang dahil na nag-uunat-unat.
sensura kayo. Igaro. Puro may mga kuya na ini. Kamandag, ano? Ang parong kayo. Ayan. Maangot. Ayan, kuya niyan. Na-preserve, ano? So, panty niya. Ito, kuya, itong panty niya, garo, kuya, garo na ang parong ito, maangot. Ito, itong parong ka nasusulong kamuting kahoy. Nagsapla ka ni kamuting kahoy na nasulo, nasulog, natutong. Ay, okay. Garo pala niyan si Fang Fang. Tanda mo si istorya ako kay Fang Fang. Isa iba na karamdam kay Fang Fang. Oh. O si Fang Fang, na infection siya partner ta, dahi talaga siya nagsangli. Malupit na. Dahi niya pigsangli anan sa iyang kalsong. Sagod na na-infect. Tapos siyempre babae kaya siya. Oo. Oh. Na nagkahilang lugod siya. Ano infection so kuya niya? Pitaka. Ta, dahi siya nagbubulos. Ito daw kuya na. patindugon mo daw itong ano. Ay, kuya mo kaya butas ng mga halip. Pastor, kung anong itsura kayo itong awak kayo. Ino na to? Dahi siya mga kurumo. Nakatindog. Ano? Tindog. Isa sobrang daldag. Oh, si Fang Fang, ano, naramdaman ko pa sa istorya tungkol kay Fang Fang. Yan ang kabatiran ni Hiti Green. Ano, talagang... Sobra. Kaya, daindata po ang kuyan, daindataan... Garong gatul, ano? Daindataan ko yan, kuripot. Kuripot. Kaya, pas, ultimo itong aki niya, sinakripisyo, ano? Kaya naghahanap ling hospital na libre, mayo na kuko, ah. O, ako lang yan, oy. O, kuminoan ng lagadi sa batbat, eh, lagadi, ano? O, kaya naputol ang bitis kan sa iyang aki sinakripisyo sa kuriputan kan na sa iyang... Iyan talaga. Ang sub- siguro itong aki niya, di siyempre kumahagad garo ang aki. Ay, dahil nga yan, mayo. O, sa kada garo hagad ng aki, mayo nga yan, mayo. Kanagadan su ina, di siyempre, ay, makwarta na nga kita, tama naman su ina tang kuripot. O, kaya, naging generous na sige na ang... sige na ang panauman, nagtatabang, kung kaya arog na kayo sinangyari. Nandata man pala ang partner ang kuripot. Sa totoo lang, nandata ang kuripot. Yun, nandata ang kuripot. Dahil mandata ni... itong magastos ka, makakapot kang kwarta. Ubus-ubus, nandata man. Oh, pero sabi mo ba, kaya nga ni kaya, kuya, nagana po kayo, taga may, tangani may kwartang gastusun. Ako yan, pagpig... Pagpigihiling mo kung pwede man ako magagastos mo nang yan, okay pwede lang. Pwede nga iningon ang kaibanan kong pagastosun ko. Pagmayong-mayo na. Uutangan. Mayo kayo mga patak-patak. Dahil nagkukuyan sa patak-patak. Sa tuya nila busuka. May makadaugtag kita pero may kitang patak-patak. Minsan biga asumir gabos ni busuka. Iba kaya si busuka. O, arong pala yan ini kay partner o ha? Ini saro pa ini. Saro, partner na babae, magayon na babae, gabos na savings niya sa bangko, pigu-ubos niya, ano, papasiri sa anong apagano hospital ito, bagang skincare, mapa, kaya niya, ano ko po kaya? Ito mapa, face, ano? Face lip. sarong babae, ang naggagastos na ng milyong-milyong piso, dolar, para sa iyang skin care. Ito ba pagkailing mga balat, skin, ano? Ang problema, partner, garo itinakda na siya makapangagong ng sarong lalaki na nagpaparigo sarong bisis lang sarong simana. Kungura nyo niya katubis. Kung ano niya ako yan, kalinig. Kalinig. Kaya siya, ano siya, ano nga po kaya, itong medyo, ano siya sa ugali, sa ano niya, sa balat niya, medyo dit-dit lang, garo na naaati. Ano, kaya, permis yan, nagpapa-skincare, sa sarong spa. Ano nga po kaya, spa. Uy, ang problema, na kung anong kadimalasan, baka, ano yan sinasabing, nagkatagtugma. Nagkahilingan sa duwa. Ang nakuan ng lalaki ay nagpaparigos. Sarong bisis lang talaga nagpaparigos sa sarong simana. Kaya kan na magkadutan ning duwang ini, magkaigwan ng labanan, agaroon na daang maagnas ang kuya. May piso na balat itong lalaki, itong babae. Tawo na mo na pigkukuyan. Pigliliha. Itong mga kaso-kasawari itong baywang, garo na ang pagkinakaputan kayo ng lalaki, garo na ang pigliliha. Siguro,
Ang Bulgan lalaki, kuyan. Garatak, ano. Oh. Kung na'yong nangangarigo, siyempre matik yan. Pero may armas na, kuyan. Liha mo bagaman itong steel brush. Kaya itiro lang, kuyan. Purugpog itong kutis kang lalaki. Rika sa alam niya man, tanam mo yaman siya dyan sa lalaking araw ka. Bueno. Bueno, medyo inabot na kita ng oras. Pag alauna, partner. Siyempre, si... ayun, mga kutis ni Risa. Arong kaya. Oh, makinis. Malumoy. Tapos makakaagom sa nanin. Makakaagom sa nanin si Risa. Laon. Laon itong garong mga pag, na, pag nasa batal mo. Garong ka lang may dismayo. Ano kayo mga kutis ni Risa Rakitera? Ano? Alauna po yan, hanggang alas dos, alas dos man, hanggang alas 4 siyempre, ang pinagpapantasan ka ng mga senior citizen. O, pinagpapantasan ka ng mga balo. Kaya po dyan si Bobby Cool sa programang Lovers Art. Well, mga tugang, salamat po sa inyong pagantabay sa Agaliwat. Ay, libanan kita sa buhay pa rin. Salamat. Oo, Ma'am Ruth Cledera. Ego ako nin kaklase. Kami ni Maring Merlina, Kuriputon. Bueno, alas 4 po, Pastor Eman Prado, Redeeming the Time program. Pag alas 5, Jesus Yesterday, Today and Tomorrow. And pag alas 7 po, Antabayanan, si Doc Menteng Ramos. At yan po yan na pagkabanggiman, mga tugang. Bueno, kaibahan po sa lado technical, Pastor Serge Marmol, ako po si Daryl Banyas. Ayalat muna, happy birthday sa kwentugang Amar Amara. Birthday niya ngun yan. Salamat po, kansay na pa ang tabay. Nakuuyakan ni Kabarita ang hasulot na iskilahan. Ang humay kung katbaring dangog ay palay ma. Mga hulihan katabsihan hasul kakalibayan. Kamurayawan kauswagan hingyap kangatan.